Хакасиядағы істезіг институдында уғаа чапсых книга-альбомның презентациязы иртті. Аны республикадағы учёныйлар, культура тоғынҷылары паза халых пірігістері полызиинаң филология наукаларының кандидаты Раиса Абдина чарыхха тимнеен. Проект республикадағы национальнай паза территориальнай политика министерствозының грантына толдырылған. Ӧӧн сағыс полған хакас чонның кибірліг кип-азаан кӧзіт пирерге, аның сілиин, хатылбас оңдайларын читірерге паза хакас ипчілернің хайхастығ узынаң таныстырарға. Пӧгін маңнаныстығ толдырыл парды. Пастап сомнығ альбомны сығарыбызарға иткеннер. Че ол сомнарға хоза хакас, орыс паза англия тіллерінең чарыдығлығ искіріглер пирілче. Олаңай чонға, че пістің чонға, пістің чииттерге, улуғ даа кізілерге, мин сағынчам, туза полар аны піліп аларға, хайди пістің кип-азах хайдағ полған, ам хайдағ синде ол кип-азах, піс аны хайди кис чӧрчебіс. Анаң андар, мин сағынчам, ол, пу альбом, мин сағынчам, прайзына туза полар, и пістің чонға хайдағ даа, пістің чонның нимезін, кип-азаан, пістің чуртасты, мының алнындағы чуртасты хайди даа кӧзідер. Чыылығ араласчылары книганың тузазын уғаа пӧзік паалааннар. Ол республикадағы библиотекаларға ӱлестіріл парды. Хынған кізі аны книга тасхахтарында таап аларға чарир.